Pamiarsa, anut ring data penanganan COVID-19 kantos tanggal 5 Januari warsa 2022 wénten 164 kasus Omikron. Sajeroning utsaha nees Omikron, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Prof Wiku Adhisa Smito ngaptiang majeng pemerintah miwah Satgas COVID-19 ring daerah, sayan nincapang upaya 3T, testing, tracing, miwah treatment. Dané maosang anutin seseleh nyinahang yéning varian Omikron ngawinang inféksi sané nénten rahat. Yadiastun asapunika, dané ngaptiang krama mangdané setata waspada tur negepin protokol kesehatan ring serahinanipun. Kementerian Perhubungan taler narkayang pangrauh ka Indonesia sayan nincap ngawit tanggal 5 Januari warsa 2022 kantos ring makatah wuku pungkuran. Katarkayang puniki mamargi kantos ring wuku kaping tiga bulan Januari warsané mangkin. Sané kauratiang taler, yéning kawéntenan virus puniki pacang antuk alamiah setata mutasi. Punika mawinan sajeroning nambakin panglalah varian inucap pamargin protokol kesehatan patut kadadosang sima dresta anyar, kasokong program vaksinasi, tur ring galah sané jagi rauh, pacang kalimbakang booster vaksin. Pemerintah setata rajeg mautsaha antuk nees importasi kasus COVID-19, utamannyané soroh Omikron. Silih tunggilnyané, Polri sampun medalang aplikasi monitoring karantina ring tanggal 6 Januariné lintang, magenah ring terminal keberangkatan Bandara Soekarno-Hatta. Aplikasi puniki pinaka prakanti pantaraning lintas sektor antuk mastikayang karantina mamargi disiplin saha nénten ngametuang transmisi lokal, pamekas indik varian Omikron malarapan paingkupan data sané kadadosang asiki ring sistem tur nyikiang data nasional. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.